keluargandu, i ja i bas kelawesen bapa enda, ate kami mbere kata apul-apul ras penghibur. Sebab, ya, kemungkinan i bas kelawesen bapa enda sada pe kita enda labo menduga kerna i bas kelawesen bapa enda. Sebab maka bage ningku, ya, labo denga lit istilahna idah kerna sakit bapa enda si mekel-ekel, erkiteken bas bagi kami pe bas piga wari si enggo lewat, bapa enda kam sekeluarga kerina ku Aceh erkiteken lit ka kunjungen kemalangen i ja. Jadi, bas si enda me kerna rembang ka jenda warina, je warina i bas kelawesen bapa enda. Jadi i jenda betehken kami man bandu kam nande ras abang ras pe kakak. Enda erpenggurunlah kita man Tuhan Dibata, janah megatilah kam mbaca Alkitab. Mbera-mbera i bas kelawesen bapa enda, bapa enda pe bengket ia bas kerajaan surga pepagin. Jadi, aku pe labo beluh mbereken kata apul-apul man bandu sekeluarga, enda kari itambahi teman kami ka sedalanen. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kap man penenden kami, em kap Barus mergana, apai kam si ngerana. Mamak Reja. Bage pe bibi ras mengkila. Tuhu adi i bas kematen mungkin ceda kal ateta kerna sirang seh rasa lalap ras orang tua si inikelengi kita. Jadi, teklah kita adi kita kalak Kristen, tentuna, bagi si kataken i bas Pustaka Si Badia, Dibata mbereken ujian ntah pe cobaen tidak lebih dari kemampuan manusia. Jadi, teklah kita, arah kematenlah makana kita ndatken kegeluhen serasa lalap. Jadi, man nini, bage pe orang tua kami kerina, kila, bibi, si itadingken Bolang, tangis, ula tangisa, tangislah kita bagi pertangis kalak Kristen, sebab kita kalak si erkiniteken. Tek kami, kam kerina sada keluarga i bas tengah-tengah jabu enda, kalak si erkiniteken ras kalak si erkemalangen man Tuhan. Jadi, kami pe labo beluh gedang ngerana, sebab kami pe ikut turut berduka cita atas kelawesen orang tua kami enda. Jadi, pindolah pergegeh man Tuhan, sebab kata apul-apul si tuhuna e mekapken kata apul-apul si rehna i bas Tuhan nari. Jadi, bagenda ngenca banci ipeseh kami kata sitik, banci denga kari itambahi senina, ntah pe orang tua kami. Bujur. Kami, emkap agingku si Wit, ia sebagai sintua, enda gundari enggo kam enda jadi bapa, agi me enda jadi nande. Ja maka bage ningku, teken bapanta enda enggo nehken padan Dibata. Jadi biasana dahndu anak sintua nge enda enggo jadi bapa, agi me jadi nande. Jadi jenda terbeluh me enda kam mimpin agindu, bage pe ras turangta. Sabna nterem sembuyak me bage. Turangta pe nterem. Enda harus kam terbeluh, uga mbansa dame, bagelah bandu. Sabna dahndu, adi la kam beluh mimpinsa aginta bage pe ras turangta, e enggo teridah bapanta enda kari laus nadingken kita. Jadi enda me kam terbeluh, Wit me enda jadi bapa, agi jadi nande. Adi orang tuanta enda dahndu, ia sebagai pimpinan nari nge. Adi si ngaturken aginta ras turangta, e enggo harus kam. Kam me enda ganti bapa. Agi me enda jadi nande. Jadi enda me sitik saranku man bandu kam agi kami kerina, si dilaki bage pe ras turang kami. Kam pe turang kami, ya, terbeluh ka kam man turangndu bage pe ras edandu. E maka, ula bandu kari kitik ukurna ndaita, uga ukurna meriah, Idahndu kari langa man, man kam ndai ningen. Adi sakit ia dahndu, enda harus tambari. Enda me sada apul-apul man nandeta, sada uga pe ninta dahndu, nandeta enda nge si akapna si gulutna. Adi kita dahndu gari pagi ku doni enda enggo mulih ku rumahta. Enggo lupa-lupa sitik. Adi nandeta, temanna arih bapa enda. Jadi enda me bereken kena sitik hiburan man nandeta. Ma bage wet kam sintua, agi jadi nande. Terbeluh kam, tah i ja nandeta enda terlolah-lolah ia, mislah sise ia. Kai pe nina ndu nande enda si getemna akapna. Temanna arih. Adi kita dahndu lit kang temanta arih. Jadi enda me sitik kata persinget man bandu kam agi kami kerina si dilaki, bage pe ras turang kami. Nandeta ndai enda me hiburan. Em jadi apul-apul. Jadi lawes kari bapanta e dahndu, ersepok ka kita je. Dahndu lanai bo tambar si bereken nandeta e. Reh gulutna ukurna. Lang kin pe getem nge akapna, sitambahi ka. Jadi enda me sitik saranku man bandu kam agi kami kerina, bage pe ras turang kami. Tah i ja kap kekurangen kami, ya kami maaf, bujur. Idah kami kam sembuyak kami. Apai pe kam la erdobahen, enggo ka isempatkenndu waktundu reh ku ingan enda, bage pe enggo ka iberekenndu kerna kata-kata persinget. I bas kami sada keluarga, i bas erceda ate enda. Jadi si enda, tuhu-tuhu kami i bas keluarga Barus mergana ngataken bujur man bandu kam kerina, sembuyak kami, bage pe i bas pernanden si hadir i bas berngi enda. Jadi kami pe i bas keluarga Barus mergana si erceda ate i bas berngi sekalenda, tetap mindo kami maka babaindulah kami i bas totondu, gelah tuhu-tuhu i bas kecedan ate si nihadapi kami i bas wari sekalenda, Dibata tetap bereken kesahna si badia man kami kerina keluarga, bage pe khususna man orang tuanta enda. Jadi enda me arapen kami, gelahna ibabandu kami ku i bas totondu, gelah tuhu-tuhu i bas kejadin enda banci kami lampas terapul. Jadi bagenda me ken sitik kerna kata i bas kami sukut Barus mergana, sekali nari kami ngataken bujur man bandu kam kerina si enggo ibereken kata persinget ntah pe kata pedah man kami. Jadi bagenda me kata enda, bujur ras Dibata si masu-masu kita kerinana. Pun kehadiran kami, pungan dari Silalahi Sabungan le, maklumlah le, di sininya kami tadi semua. Jadi, cakap kami le, orang tua kita ini le sudah dipanggil Tuhan, kita sama-sama berdoa supaya orang tua kita ini diterima di sisi-Nya. Jadi, saya minta kepada keluarga supaya sabar menghadapi semua masalah ini. Jadi, ditambah kawan kami. Diamu keluarga na tininggalon niong beru. Marak mertamiang ma kita. Asa nggiat amang boru naung sari matua. Sai dijalo Tuhanta ma tong dinganan naung pinarina-nina. Nang diamu keluarga na tininggalon ni natua-tua on. Pasa nggiat ma diapuli Tuhanta rohamuna di siala permondingi amang boru on. Butima, atau na tataban. Memang semua manusia harus mati. Cuman satu yang akan saya katakan buat abang dan seluruh keluarga, agar tabah dan siap dan rela melepaskan kepergian daripada orang tua kita ini. Semoga Tuhan selalu memberikan penghiburan buat abang dan seluruh keluarga, dan juga di sini mama, atas berangkatnya bapak ini kepada Sang Penciptanya. Jadi, kami dari Boru Silahi Sabungan tidak banyak. Kami juga yang datang di sini turut berduka cita atas kepergian daripada orang tua kita. Buat abang juga dan kakak, sekali lagi saya katakan, harus tabah menghadapi musibah ini. Dan semoga abang dan kakak dan keluarga berdoa kepada Sang Pencipta agar diberikan penghiburan, bermohon kepada Tuhan sampai acara besok juga. Semoga Tuhan memberikan cuaca yang cerah. Dan sampai saya dengar bahwa orang tua kita ini akan dibawa juga ke Bangun Purba, ya. Mudah-mudahan juga dalam perjalanan tidak ada halangan dan sampai penguburan tetap berjalan dengan lancar. Itu yang kita harapkan besok. Dan kami yakin semoga acara besok juga berlangsung, berjalan dengan baik. Sekali lagi saya katakan buat abang dan keluarga, sampaikanlah yang ada di hati kepada Tuhan, biar tetap diampuni dan tetap cepat diberikan kegembiraan buat abang dan seluruh keluarga. Nang songon i di inang, nung nitadingkon ni bapa on, sai anggiat ma tutu inang, tibu tarapul sian roham angka arsak, alani peninggalon ni natutu on. Jadi hamu ama ni Pera, ka hamu na marhahamaranggi, na mariboto, dos ma rohamu, molo rohamu ndang tarida i sude nung parjolo natutu on. Merdame-dame ma hamu, alana nunga godang nangkin hata sipasingot dohot hata apul-apul nipasingot ni angka punguan nang songon i sian gareja dohot angka sude punguanta Barus margana pe nangkin nga parjolo ibege hami. Sai anggiat ma tutu tibu tarapul rohamu. Sai ma marsiolo-oloan ma hamu songon suhat di robean. Asa denggan berengon ni angka na torop. Unang ala parjolo natutu on annon adong di hamu partongkaran. Sai unang ma nian ibege hami songon hami angka paramuna. Unang maila ma nian hita alani na nitinggalhon ni natutu on, molo boi marsidenggan-dengganan ma hamu, dos rohamu, asa unang lam unduk roha ni inang on alani parjolo natua-tuanta on, natua-tua doli. Nang di hamu sude angka tutur dison, mauliate ma tutu didokkon hami tu hamu, ala ro do hamu mangapuli dohot mangalehon poda-poda di angka na tininggalhon ni natutu on. Mauliate ma didokkon hami tu hamu, nang songon i sian ahu, mauliate ma di hamu sude. kami Barus mergana ras temanndu sedalanen. Ai arah Kalung Ulu. Kami. Reh kam ku jenda gelah ibahan kerna dokumentasi kenangan i bas perlawes mama ku Dibata. Oh, oh, oh. Sekalian ya.